Herbir insanda yaşamamızda olêr ölä krizis zamanı, açan sän başlêêrsın kendinä zor soruşlar vermää, açan eski işleri kritikaya başlêêrsın koymaa. Bu islää, bu ii bir period, onsuz yok nicä. Açan sän utanmêêrsın zor soruşlardan da başlêêrsın aaramaa. Da te burada neylän sän dolduracan canını, neylän, neredä bulacan te o cuvapları, annêêrsın? Zerä aarayarak sän açêrsın kendi canını, nicä demää, eni işlerä sän açêrsın, ama te burada da risk var. Ani eni iş aararkan var nicä yannış işlär dä gelsin canına. Neredä, nicä burada bulmaa dooru orientir? Te benim yaşamamda da hep te o krizis geldi, açan bän Rusiyadaydım. Hep studentkana, üürenärkana. Dışından hepsi islää, paran var, üürenä, işleersin, hepsi islää. Ama başın çatlêêr iç konfliktindän. Kimim bän? Neçin bän bu erdäyim? Burada sän, gagauzum bän, neçin gagauz olmaa? Kimdi gagauzlar ileri halizdän? Bu istoriya soruşları da bizdä taa çok var. Ani cuvap biz bilmeeriz ya da çok versiya var, o kadar da, ani sän annamêêrsın. Sora, var mı Allah? Ne olacek ölümdän sora? Kim beni sever? Ana-boba beni üüretti, nicä bilerlär, ama dooru mu onnar beni üüretti? Neredä asıllık da te bu halis dooru islää, ani var bu soruşlar. Ama neredä biz bulacez onnara cuvap da bana yardım etti, te bän başladım te Evangeliya okumaa, Bibliyayı. Bu bana yardım etti. Nicä deerlär, Kongazda, ne deerlär, tapiçkilerim kaymasın. Bizdä dä ölä söleer. Sizdä dä ölä söleer.